Ал қазақстандықтардан алғаш боп жарыс жолына мергендер шығады. Ертең садақ атушылар сынға түседі. Жекелей сында ел намысын Ильфат Абдуллин, Дәулеткелді Жаңбырбай және Александр Еременко қорғайды. Олар іріктеуден сүрінбей өтуге тырысады. Осы раундтың нәтижесі бойынша плей-офф кезеңінің кестесі жасақталады. Мергендер сайысы астана уақыты бойынша 17-15-те басталады, ал плей-офф 30-шы шілдеге жоспарланған.